Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронара эздел» яха программа. Тахан вай хьадергда кегийча наьха гӀулакхах, эзделах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Тутанаькъан Ӏусман. Марша воагӀа, Ӏусман. Шо да. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, Ӏусман, тӀехьале беркате йолаш хилда. Ӏусман, тахан дунен дешара Ӏомаде а, бусалба дешара Ӏомаде а, вайцига а, арахьа а, масса долаш дола хӀаман тӀехьа аьттув болаш ха я-кх ер. Хьалха цу тайпара аьттув хинна бац, из вайна дагадоагӀача хана долаш ма дарий. Ӏилма хар а дика да, Ӏилма довзар а дика да, хӀаьта саг мах беча метте эггара хьалха оттадар фу саг ва из аьлча, эхь-эздел долаш ва, хоза гӀулакх долаш ва, оамал хоза йолаш ва аьле, оал-кх вай, иштта оттабу-кх мах. ТӀаккха Ӏилма нийсса а, цул лакхагӀа а, эггара хьалха саго шийна Ӏомаде дезар а, из Ӏомаде сутара хила везар а, эзделаца дувзаденна хӀама дий. بسم الله الرحمن الرحيم. Беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Ӏилма, тахан Ӏилма аргда-кх вай. Ӏилма Ӏомадар тахан зама чӀоагӀа паргӀата зама я, беркате зама я. Ӏилма тахан дина Ӏилма яхаш Ӏилма да, дунен Ӏилма да. ТӀаккха тахан цхьацца болчар дӀа харцахьа дӀаалар, къамаьлаца, лафзаца дӀаалар кӀезига кхы тайпара оал из, харцахьа да из, кераста Ӏилма аьнна аьлча, из харцахьа да. Дунен Ӏилма сага дунен чу вахача хана ха деза, довза деза, цо Ӏомаде деза. Цхьацца говзал ха е. Дина Ӏилма тахан бусалба дин да. ТӀаккха из дина Ӏилма Ӏа Ӏомадича, цу дина Ӏилманца кхы деррига ца Ӏомадой а, тахан дунен Ӏилма хьо Ӏомадеш вале а, цунца деррига Ӏа из дина Ӏилма ца Ӏомадича а, хьайна эшаш долаш дола хӀама хьона цу дина Ӏилмагахьа хайча а, дунен Ӏилманца хьо чакхваьлча, хьа вахар беркате хургда, къематдийнахьа Дала хьога хоаттам хургбац, хӀана аьлча, кӀезига Ӏомадаь а дина Ӏилма хьо ховш, дунен Ӏилманца хьо дагӀача, хӀана аьлча, дина Ӏилма Ӏомадар фарз кифаят да, фарз да из. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة», аьнна, даже аьннад. МаӀача сага, кхалсага фарз да из, аьннад Пайхамара, Ӏилма Ӏомадар, хӀана аьлча, цунна Ӏилма ца хайча, фу де деза ховргдац цунна, фу леладе деза ховргдац, дита дезар малагӀа да, хьарам дар, хьанал дар малагӀа да ховргдац. Дунен Ӏилма из тахан, эрсий аьлча, аьлча, наука я-кх из тахан. Ха дезаш да, масала, аьшка пхьар ва, дахчан пхьар ва, церге пхьар ва, лорал да, дуккха да-кх уж, масала, ханза дӀадоацаш да. Хьо вахаш хьона, дайса дезаш хьона ха ца хайча, дунен чу хьо воахалургвоацаш хӀамаш да уж. ТӀаккха аьшкан пхьар хиннав Дауд пайхамар, Дала аьшка мутӀахьа даь. Дахчан пхьар хиннав Закария пайхамар, хьал. Пайхамарашкара Ӏоденад из. ТӀаккха теори оал вай эрсий аьлча, из Идрис пайхамарагара Ӏоенай. Иштта ший мел долаш дола хӀама пайхамараша вайна хьахьеха-хьеха, цар вайна дунен чу гучадаьккха, иштта вайга хьакхаьча да из. Из суннат долаш, дезагӀа долаш, суннатах суннат долаш, вайна тахан ха дезаш, дунен Ӏилма, из вайна довза дезаш ца хайча, вайна доахалургдоацаш, вай из ховш ца хилча, харцахьа чугӀоргдолаш, е дина Ӏилма вайна хайнадар яхаш, из вайна ца хайча, вай масала, хӀанз цхьа масал доаладу-кх вай цунца. Дала ший дар оал-кх вай эрсий аьлча. Дала ший говзал енна цхьавола саг ва, веций? Дакъакъ да. ХӀа, цун дан. ШоллагӀвар ва, Ӏомадаьр ва из. Дийша-дийша, къахьийга, цунца къахьегамца из дешар Ӏомадаь, из хьадаьккха, цунца къахьегам баьр. КхоалагӀвар ва, иштта нах леладеш долаш дола хӀаман зем баьккха, царгара хьаӀомадаь. Самоучка оал-кх вай эрсий аьлча. Из чӀоагӀа адама зе долаш да. самоучке яхаш долаш дола хӀама, тахан дукхагӀа долаш дола хьал, вай тахан цу тӀагӀолла хьадоагӀаш да. ДӀа юкъе ваьле, дий хьона, шийна ца ховшехь, ший цу хӀаман Ӏилма доаццашехь, из Ӏомадаь воаццашехь, наха бӀарахьежаш, нахагара хьаӀомалуш, иштта хьаӀомадаьча сагага чӀоагӀа зулам, зе доал. Иштта да вай дукхагӀа дола хьал. ТӀаккха цудухьа из Ӏомаде дезаш хилар вайна хьахайташ Къуръан аят да цунгахь, Ӏилма хӀанз, къаьстта из Ӏилма яхаш. هل يستوي, йоах Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, хӀанз Къуръан аят доаладе ловргда сона цига. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, йоах. Цхьатарра бий, йоах цо, нийсхо еш бий, цхьатарра бий ховш бараш е ца ховш бараш? Бац, йоах Дала, ший хьайоах из. Цу хаттаргахь хаттар Ӏооттадеш, жоп делла Дала ший. Ховш бараш е ца ховш бараш цхьатарра бац, цхьатарра бац. Ховш вар из дийша-дийша къахьийга ховш ва, е Дала шийна денна-денна цу ниӀматаца ховш ва. Из ва из ховш вар. ДӀахо вар, из Ӏомавенна волаш вола саг тахан, из хьоахаве ловргдар сона, адам, самоучка да вай эрсий аьлча, чӀоагӀа тахан адама зе доаллаш саг ва из. Тахан болх ца бича валац, цхьан тайпара напагӀа даккха дезаций яхаш дола къамаьл тӀа а тожаш, цу хӀаманца шийна кӀалхарвала моттиг лехаш, иштта болхаш дукха адам да вайна чӀоагӀа. Цу мо наха фу де дезар аьлча, кӀезига ше дӀаэттача цу балхагахь дена чувахача, цу ше лелабеш бола балха хӀама Ӏомаде ха гӀерташ, довза гӀерташ, цунна къахьегаш хила везар из, ди дӀадахача, сахьат дӀадахача аьнна, иштта уйла нийят доацаш, болх бе тахан йисте ваьнна чувахача яхаш, иштта нийят доацаш, тӀаккха цо из хьадоаккхаш долаш дола ший напагӀа, ше лелабеш бола никъ хьанал нийсача никъ тӀа хургдар цунна из. Цудухьа из Ӏилма яхаш долаш дола хӀама, Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа дош да из, اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد, аьннад цо. Ӏагачура ваьннача хана денз хьа лахьта чу вижжалца Ӏилма лахалаш, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха нах, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Китай мехка вахе Ӏилма Ӏомаделаш, Ӏилма лахалаш, аьннад. ТӀаккха цун тафсир техха болча Ӏаламнаха из фу яхар да аьлча, из миссел доазув, расстояние яле а, Ӏилма лахалаш аьнна маӀан долаш. Миччахьа вахе. Цхьаболчар тахан дунен Ӏилма дий, дунен Ӏилма. Цунга диллача, дунен Ӏилма тахан говзал цу Китай мехка я-кх, тахан лаьттан букъ тӀа хьо дӀахьежача, эггара говзагӀа болаш, моллагӀа долаш дола хӀама вӀашагӀдола, нахагара хьаӀомаде, шоаш арадаккхаргахьа говза болаш, говзале чӀоагӀа йолаш къам да из Китай. Цудухьа иштта из дунен Ӏилмангахьа дахе яха маӀан даьккхад цхьаболча Ӏаламнаха, дунен Ӏилма цига дахе Ӏомалелаш аьнна маӀан даьккхад цун, цхьаболча Ӏаламнаха из юкъера доазув, расстояние, иззал гаьна доллашехьа, из Ӏилма Ӏома ца дича даргдац шоана, Ӏилма Ӏомаделаш аьнна маӀан долаш даьккхад цар. ТӀаккха цхьа яхача тайпара тахан паргӀатоме Ӏилма Ӏомаде, моллагӀа йолаш йола, эрсий аьлча, профессия аргда-кх вай, моллагӀа долаш дола наука аргда-кх вай, Ӏомаде. Хьайна чам бар. Чам бар, хьайна дезаш дар, тахан вай дахача мехка хьалха, дӀаяха замангахьа яцар цига крепосте йоаллаш йола техникум мара хӀама яцар. Амма бакъда, Адам, из яьккха волаш бола нах бий, укх вай республике лакхача балха тӀа болаш, дукхача белхаш хьадеш, белхаш леладеш нах бар. Хьехархой чӀоагӀа бар цига. Иззал из даржашкахь лоха яле а, ях аз, знани чӀоагӀа хиннача, кхетам, Ӏилма хиннача яхар да из. ТӀаккха вай тахан университеташи, институташи, колледжаши дукха, дий хьона, Ӏилма хьаӀомаде, хьаэца моттигаш я вай. ПаргӀато я-кх из, Дала вайна хьаенна йола паргӀато я из. ТӀаккха из паргӀато вай лела ца йича, цу паргӀатонца вай Ӏамал ца йича, кхоана къематдийнахьа АллахӀа гарга жоп оттаргда вай, юхьӀаьржа оттаргда вай цу мо метте тӀаккха. Цудухьа тахан ер паргӀато Дала еннай вайна ер, АллахӀа еннай вайна, алхьамдулиллахӀ. Амма бакъда ер нийсача наькъа тӀа, нийсача направлене вай использовать ца дой, эрсий аьлча, пайдане хургйолаш, вай пайда хургболча оагӀорахьа вай ер моттиг дӀахьовза ца йой, пайда хургболча оагӀорахьа гӀолдани вай лела ца леле, амма бакъда балийна эггара, бакъдар аьлча, вайна балийна эггара из. Дала вайна балийна ял аьнна даь дац из. Ший ниӀматан, ший Дала денна долча дикан саго хам бой, хоастам бой, шукр дой, хьажа аьнна, вай зе аьнна, вайна хьаденна ниӀматаш да уж Дала. Цунах чӀоагӀа, дий хьона, терко е еза вай адамо. Ӏусман, зама хувцаяларца дуккха наха юкъе латташ дола гӀулакхаш а, цар оамалаш а, цар куцаш а хувцалу-кх. Масса долаш дола хӀама хьалха хиннача тайпара хилац, е тахан дац, хьахетара тӀехьа тӀайоагӀача хана хургдац. ХӀаьта эггара керттера дар лорадергда-кх вай, эггара чӀоагӀа долаш дола гӀулакхаш, уж лораде а, уж довза а, уж кхайкаде а декхар долаш дола нах тахан дахаш дола вай деций? Тахан хӀанз вай къам да хьалха вай боккхагӀчар хьадувцаш, вай теркалдеш, вайна ха дезаш, вайна дицдала йиш йоацаш, цунца цхьана вайна хьокхам хулаш тахан, цунца вайна масал хулаш, тӀаккха цунца цхьана вай терко еш, цунца вай, царга хинна йола из хало, царга хинна йола из саготал, саготал, гӀайгӀа, бала, цу чу вож чугӀоргдоацаш, цу хӀамангахьа вож легаргдоацаш, уж вай хьехадеш, уж вай дувца-дувцаш, тахан вайна латташ долаш дола ниӀмат, беркат, хозал, дикал, цунна вай дикагӀа хам бе болаш, совдода долаш, уж моттигаш ювца еза вай, хьеха еза вай, тӀехьа тӀадоагӀача адамна, тӀехьа тӀабоагӀаш болча вай кегийча наха, царга дӀаяха, дӀадувца деза из. Тахан кегийча наха хац из. Вай дӀааьлча, кхетадераш ба, из цу хӀаман, дий хьона, сурт оттадераш ба, кӀезига представлени эрсий аьлча. Амма бакъда, валлахӀи, цу хӀаман кхетам боацаш, из кхетаде безам боацаш, цу хӀаман терко еш боацараш ба. Цудухьа вай декхар да из тахан, вайна юкъе лаьтта долаш дола дика хӀамаш, вайна юкъе хинна долаш дола хоза гӀулакхаш, оамалаш, цу боккхийча наьха хиннаш долаш дола, цар санна-м вайна леладац из. Хьинар тоадац. Да, чӀоагӀа хиннаб уж. Массайолча хӀамангахьа чӀоагӀа хиннаб уж, имангахьа чӀоагӀа хиннаб уж, дингахьа чӀоагӀа хиннаб уж, оамалгахьа, гӀулакхагахьа, дий хьона, массадолча вахаргахьа, дувхаргахьа, леларгахьа. Из цар хӀана хиннад из деррига, хиннад цар АллахӀ цаӀ вар, пайхамар бакъвар чӀоагӀа хиннад, иман чӀоагӀа хиннад цар. Цунца хьахиннад. Цхьаккха хӀамо бохабе боацаш хиннаб уж, имангахьа чӀоагӀа хиннаб уж. Из хало тӀаеча, вохаргвоацар малув? Из ва иман дар ва из. Царга ена йола халонаш, царна тӀакхаьча болаш бола балаш, саготонаш. Тахан вай уж сурт оттаде деза вай кӀезига. Сона масала тӀакхаьчача, фу хургдар хьох? Цу халон чу со вежача, сох фу хургдар хьох яхаш. Аз фу дергдар? ХӀаа, аз фу дергдар хьох яхаш, цу хӀаман кӀезига терко е еза вай, сурт оттаде деза. ХӀана? Из тӀакхоачалда яхаш маӀан дац вай дувцар. ТӀакхоачаргдоацаш, лоралургволаш хьо цу воча хӀамах, цу халонех, цу воча хӀамах хьо кӀалхарваргволаш де деза Ӏа из. Ах, сога кхоачаргдац, со-м кӀалхарваргва, аз-м леладергда яхаш дола дешашца цхьана хьона дагаух хьо лелаш хуле, АллахӀо цига зувргва. Из шайтӀан кӀийле я. Из мегаргдац. Цудухьа тахан вай дувца деза уж хьалаш, хоза гӀулакхаш. Из хьаена йола лар, дика лар, нийса лар, царга хьаена йола асар. Цу боккхийча наха вайна хьаена Ӏайла йола лар, мел дика лар я из. МоллагӀа йолча оагӀонгахьа хьо дӀахьежача, моллагӀа болча балхагахьа хьо дӀахьежача, цар леладаь долаш дола хӀамангахьа хозеи, дикеи, эзделцеи, гӀулакхацеи мара хӀама Ӏодилла дац вайна цар. Дита дац вайна цар дӀабахача. Хьо хьежача, моллагӀа долча цар гӀулакхагахьа хьо хьежача, дика оамал, хоза гӀулакх, лерхӀам, эздел, тӀаккха эхь, юхь, ший мел долаш бусалба дино вайна дувцаш, бусалба дино вайна хьакхайкадеш латташ мел йолаш йола хоза оамалаш, из лар йитай вайна цар, Ӏайлай цар, цу боккхийча наха. Из тахан вайна цар Ӏайла йолаш йола из моттиг, из лар, из йицъялийта мегаргьяц вай. Вай мегаргьяц, вайна тӀехьа тӀабоагӀаш болча кегийча наха, тӀехьа тӀабоагӀаш болча зӀамагӀчара а мегаргьяц. ХӀана аьлча вай санна хоза гӀулакх долаш, лерхӀам болаш, эздел долаш, цхьаккха къам хиннадац, да а дац аьнна ала йиш йолаш да. Тахан аз е со е вай яхаш долаш дола къамаьл дац из. Курал тӀехьа дац. Курал тӀехьа дац из. Иштта дола долаш, латта латташ, бакъ долаш, укх лаьттан букъа тӀа долча къамано яхь йолаш, бакъдар дувцаш волча саго хьаяа яхаш, тахан хьо дӀавахача метташка вайга хьаоалаш латта латташ бакъдар да из. ХӀанз цу гӀулакхах, цу хозача гӀулакхах, цу хозача вайна доахкаш долаш дола лерхӀаме, эздел долаш дола гӀулакхаш дий, царех, овлияъ аьнна долаш дола цхьа дош ала дагадехар сона хӀанз. Илисха-Юртара Хьажас аьнна къамаьл да из, вай боккхийчар хьадийца къамаьл да из. Вай дийца дий хац сона, хӀаьта дийца дале кердадаккхар ловргда сона из. Хьовра цӀенош яхаш моттиг хиннай да Мочкъий-Юрта. ХӀанз вай хьалдоладелча, Мочкъий-Юрта хьаарадаьнна вай хьалдоладелча, ши никъ болаш моттиг я цига. Цу моттиге хьалволавелча аьтта оалар, оалар цу боккхийча наха. БӀаьшерага дӀакхаьча боккхий нах бар уж, тха юрта из къамаьл даьр. Тхьамада хулаш саг вар, Малсагнаькъан Бахьаудин яхаш саг вар из. Хьовр цӀенош яхаш йола саг цу метташка дӀа а кхаьча, Илисха-Юртара Хьажа цӀа водаш йола зама яр из аьле оалар цар. Пилт яхаш вола ший мурид уллув волаш хиннав из. Цигачара вай йолча оагӀорахьа хьажа-хьажа хӀанз санна йоккха моттиг хиннаяц вай, кӀезига нах ма хиннадий вай. Иштта Ӏохьажа бӀаргех хий долаш, велхар долаш моттиг яр йоах. Юха иштта лоацца дувц аз. ДӀо метте дӀа а кхаьча, хьажол къоабалдеча метташка хинна-хинна, цигара моттиг дӀаерзаяь, юха цӀа боагӀача хана, юха цу метте ма кхаьччингахьа, борд-бордах, уж дика нах белаш хиннабац уж, овлияаш, дика нах, вай санна иштта цергаш гучайоахаш белаш хиннабац уж. Борд-бордах велавалар даьлар цун йоах. ТӀаккха аьлар йоах цун уллув хиннача новкъосто, Пилт яхаш хиннав из. Иштта укхаза вай хьакхаьчача, велхаш иштта бӀаргех хий даьлар хьона, юха доагӀаш укх метташка борд-бордах велавалар хьо, фу дар хьа из? Иштта гӀалгӀай дагабеха ераш, ахарех къахеташ, оамал, гӀулакх, ахарех долаш дола гӀулакхаш чӀоагӀа, дий хьона, бусалба дина тоам беш, сийлахь хоза гӀулакхаш долаш нах бар-кх гӀалгӀай. Иман диллача ахар бусалба дин дизза дӀахьоргдар-кх ахар, аьнна, ераш дагабеха, иштта ахарех къахеташ, хилар шийна, из бохам хилар шийна. Амма бакъда да, Дала жоп луш метте вай дӀаэтта, цигара Даьлагара бийхар вай ераш, Дала балар вайна ераш. Иштта ший укхаза юхакхаьчача, Дала шийна даьча диках, Дала шийна деннача жопах дика хеташ, хоза хеташ, велавалар даьлар шийна, аьнна, аьннад Илисха-Юртара Хьажа, Дала къайле цунна йойла. Масса овлияий Дала къайле цунна. Аз фу ях аьлча, хьажал, иштта дикача наха, овлияаша вайга доаккхаш да, валлахӀи, вай иман диллале хьалха вай даьхка гӀулакхаш да уж. Хьаьша лархӀар, эзделца хилар, лерхӀаме хилар, сагаца, дий хьона, чувенача хьаьшаца, дий хьона, моллагӀа гӀулакх дӀакхоссадаьча метташка Ӏохар, хьалхар, тӀадувхаш дола барзкъагахьа, масса йолча оамал гӀулакхагахьа эзделца, гӀулакхаца, лерхӀамца хинна къам да вай. Цудухьа хьоахадаьд из Илисха-Юртара Хьажа цигача вай. ТӀаккха из гӀулакхаш доахкаш, вайх цӀийгӀа доахкаш хьадаьхка нах да вай. Тахан цхьаккха дича уж гӀулакхаш вайна юкъера дӀадалийта йиш яц уж. ДӀадаргдац уж, иншааллахӀ. ХӀаьта юкъе-юкъе гӀолла дани гӀеллуш моттигаш нийслургья вайна, амма бакъда дӀадаргда аьлча со тешац. Дала иштта вай хьакхолла къам да вай. ДӀадала йиш йолаш дац уж. ТӀаккха вай боккхагӀчар оалаш дар из, бусалба дина тоам беш да из. Долчунгара хьадоаккхаргдац, доацачунна дӀалургдац, аьле оал цар. Ший шурица, цӀийца хьадоагӀар. Из да из тӀаккха. Из саго чӀоагӀа маӀан долаш, кӀоарга маӀан долаш, бусалба дина тоам беш, пайхамара аьнна долаш дешаш чу а додаш къамаьл да из, боккхагӀча наха вай хьадийца долаш. Долчунгара хьадоаккхаргдац, доацачунга дӀалургдац яхаш дола кӀоарга тошна. Амма бакъда, из Дала ше кийчваь, нийсваь хьийхар ва из. ТӀаккха вокхачар фу де деза, шоллагӀчар хила гӀерташ, цу дикачарна, из долчарна бӀарахьежаш, царгара хьаӀомалуш, царгара хьаэца гӀерташ. Иштта дика хӀама Ӏомадеш хила веза-кх бусалба саг, хьаэцаш хила веза-кх из. Ӏусман, эздел яхар эггара чӀоагӀа лелам массанахьа де дезар из, хӀаьта геттара чӀоагӀа из эзделца хила везаш йола моттиг я-кх вай наькъа тӀа даьлча. Машенаца вале, гӀаш вале, тайп-тайпара ма лелий нах. Къаьстта сона теркал е, белгалъяккха безам болаш моттиг я. Да, вай рузба ден дахача метте машенаш наькъа тӀа оттадеш моттиг хул. Машен наькъа тӀа оттача, да, лораш боагӀе, цӀи йоае хьона йоккха машен йоагӀе, новкъа хул из. Массайттаца хьоаяьй из, дийша наха, имамаша дувцаш вайна массанена хезад из. ХӀаьта эггара езагӀа йола фусаме дӀаводаш ва, Далла Ӏибадат де дӀаводаш ва, ламаз де дӀаводаш ва, наха новкъарле еш, из лораш хьабоагӀаш, масала, лораш бале, цун ший цӀагӀа боагӀе ховш вац. Цу тайпара долаш да хӀама дар, бусалба сага цхьаккха тайпа хила йиш йолаш, де йиш йолаш, наха, дийшача наха метта, кхыболча наха бехк баккха безаш, соцаве везаш болх бий из. Хьажал, из моттиг хӀанз, Адам, вай хьоаха ца йича ергйоацаш моттиг ма йий из, амма бакъда вайна ювца хьашт долаш моттиг яц. ХӀана аьлча, иззал сий долаш йолча моттиге дӀаводаш волча саго из мо долаш дола хӀама хьаде яхар, из харцахьа хул из, тӀаккха нийса юхьмарчахьа хул из. ЦаӀ шоллагӀчунна духьал еш хул из. Из хила йиш яц. Иззал езача метте хьо дӀаводаш хилча, хьо мишта хила веза хьо? Мел лерхӀаме хила веза хьо? Мел эзделца хила веза хьо? ДӀавахар, хьа йистхилар, дӀаваха Ӏохар. Ший мел долаш дола хӀама лерхӀаме йолаш, беркате йолаш, гӀулакхаца йолаш, эзделца йолаш моттиг я из. Цигача из мо долаш дола хӀамаш цӀаккха а, дий хьона, гучадалийта мегаргдац. Хьажал, Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من آذى في طرقه», аьннад цо. Наькъагахьа, нах лелаш болаш болча наькъагахьа, дий, зе даь саг, цига зулам даь саг, наха зе хургда, наха новкъарле хургья яха маӀан да цун, цхьа маӀан долаш да из. Цу сага лаӀнатуллахӀ, Даьла наӀалт хилда цунна. ЧӀоагӀа харцахьа да, Даьла наӀалт Ӏодоалаш моттиг я из. ТӀаккха наха зе дергдолаш, наха зулам дергдолаш оагӀув цхьаккха цига меттел кхычахьа бусалба саго де йиш яц, де хьашт дац. ХӀанз яхача тайпара из моттиг нийслу. Бакъда массане а дац вай дӀа сиха вале, тӀехьависа воагӀачо хила тарлу из. Футтарена оттаяь ма яхац из. ХӀаьта шийна дӀа юха ма хулла гаргагӀа дӀатӀавахар, цу гӀулакха оттаю из. ХӀаьта 1 километр, 2 километр гӀаш никъ баьбар аьнна, сел доккха зе хургда аьнна хетац сага. ХӀанз из моттиг из саго теркал ец хьона, яхаш дола дош дий, хӀанз саго цунна уйла ец хьона, масала, нийслу-кх, нийсдала йиш йолаш да-кх из, Дала ма нийсдолда из. ЦӀи ялар, масала, кхы кхыдола хӀама, саг цунна гуш хинна Ӏовежа, миноташ я-кх цига, еций, скорый хьатӀакхача езаш йола моттиг я, масала, пожарный хьатӀакхача езаш йола моттиг я-кх хӀанз. Из моттига цу хӀаман терко ец хьона адамо хӀанз. ВаллахӀи, цунна уйла еш хетаргахьа адам хургдий хьо аьнна хет хьона. ХӀана аьлча, нийсденна дац из. Нийса ма лолда из. Амма бакъда цунна кӀезига, дий хьона, уйла еш хила веза, Ӏа яхача тайпара. Иштта моттиг нийсъелча, аьнна цо дагадехача, дергдац цо из. Лоралургва из цунах. Эггара дикагӀа фу дар сога хаьттача, адам, эггара дикагӀа дар тахан бусалба дино яхар. Бусалба дино фу йоах? Маьждиге хье водаш хилча. ХӀанз Ӏа зийца ховргда хьона, дукхагӀа долча хьалехьа гӀаш ваха хьож со. Цхьа ах километр совгӀа моттиг я со вагӀаш. ГӀаш ваха хов со. ХӀана? Бусалба дино йоах из. ГаьнагӀа болча наькъа тӀа гӀолла дане гӀолахь, хье маьждиге водача хана. ХӀана? Ӏа дӀабоаккхаш болаш бола гӀа, аьттиг ког гӀа Ӏа массаза боаккха, хьона дикаш яздеш да хьона, аьрда гӀа Ӏа массаза боаккха, хьа вонаш, хьа вонаш дӀадоахаш да хьона. ДӀа а ваха рузбане хана-хана хьо чувоагӀача хана гаргагӀа болча наькъа тӀа гӀолла вола веллахь. ХӀана? КӀинош кӀезигагӀа дергдолаш. Из хӀама теркалде, шийна маьл хургбола оагӀув. Цо моттиг йича, тахан боккха пайда баргбар цунна. Цунна пайда баргбар, хӀанз Ӏа яхаш долаш дола хаттар оттаргдацар. ДукхагӀа долаш дола адам цӀагӀара цаӀ, шиъ, ну, балхара вар тарлу, воагӀаш наькъа хила тарлу. Амма бакъда дукхагӀа долча хьале хьо наькъа тӀа хьажа гӀаш водаш саг гургвац. ЦаӀ, йиъ, пӀелгашца Ӏа дагарвалла мара саг гургвац хьона гӀаш водаш. Ше мел вар машенаца вода. Юхера вар вода, гаьнара вар вода. Хьо дӀахьежача, еррига моттиг машена хьалъяккхе латташ хул. Цудухьа гӀаш ваха веза, ах сахьат хьалха из дӀаараваьлча, дӀакхоачарг ма вий из. Маьл хургба ма бий цун. Шийна дегӀа пайдане ма дий цун. КӀезига волавалаш, дий хьона, чӀоагӀа пайдане ма дий цун, полезно ма дий цун гӀаш лелар. Уж моттиге цо теркалйича, из Ӏа яхаш дола хаттар дӀадаргдар. Амма бакъда из Ӏа яхаш дар чӀоагӀа адамо лораде деза, динца дергдоацаш да, харцахьа да. ЧӀоагӀа харцахьа да. Новкъа машен Ӏооттаяр яхар геттара чӀоагӀа харцахьа да. Геттара юстара гаьна яле из, юстара Ӏооттае еза машен. Нах лелача метташка машен Ӏооттаяр харцахьа да. Пайхамара аьнна долаш дола хьадис дий, чу вахар чӀоагӀа кхераме къамаьл да из вай хьадир, пайхамаро яха яхаш. Чу ма гӀолла из, хӀана аьлча езача метте водаш ма вий из. Амма бакъда вай кхераш ца хуле хьа, вай сагот ца хуле цу хӀаман, вай из тесса дите хьа, чулегар цу пайхамаро аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо даь долаш дола къамаьл чудахар кхераме да вай. Ӏусман, хӀама ца ховш да саго, уйла дӀа ца кхоачаш да, хьаькъал дӀа ца кхоачаш да. Бакъда тахан хьабала хьехам ба, телевидени, радио, интернете гӀолла маьждигашка хӀама хайна дацар сона. Сона аз зийна дацар хӀама аьнна ала бехказло йоалае моттиг йий вай? Тахан, бакъдар аьлча, зама паргӀата я, масса долча хӀаман Ӏомаде а, дина Ӏилма Ӏомаде а, дунен Ӏилма Ӏомаде а паргӀато я. Из хӀанз Ӏа яхаш дола хаттар, кӀоарга хаттар да из, Адам. Пайхамаро аьнна дола дешаш Ӏа цаӀ шоллагӀчунна эза-эза, диста-диста цу юкъера маӀан хьадаккха деза. Нагахьа санна ца ховш а хила йиш бий дукха хӀама. Пайхамаро аьннад: «لا أدري نصف الدين», шийна ца ховш долаш дола хӀама хац ала, ах дин да шоана. Ца ховш долаш дола хӀама хац ала. ца ховш дола хӀама да цу пайхамаро цига. Амма бакъда тахан шийна ца ховр ала гӀерташ, валлахӀи, шийна ца ховш хьай, цунна хац ала эхь хеташ, дувца гӀерташ хул цхьабараш. А хӀанз Ӏа ювцаш йола оагӀув, нагахьа санна из дин Ӏомаде, хӀама Ӏомаде паргӀато хиларга цунга вай дуле хьа нагахьа санна, из Ӏа яхе, тахан хац яхаш долаш дола дош ала йиш йолаш вац саг. ДӀахатта моттиги, жоп дала моттиги, Ӏомаде моттиги. Ший ладарлонах, ший кӀоадало, ер бахьан долаш да шин, цун мел долаш дола хӀама. Нагахьа санна из гӀерташ хуле, Ӏомаде, ха гӀерташ хуле, АллахӀо тӀакхоачавергва из, АллахӀо кӀалхарвоаккхаргва из. Цун дезаш долаш дола хӀаманца ца ховш долча хӀамах Дала кӀалхарвоаккхаргва из. Ӏусман, вай программа йилла чакхъяла гарга хай. Хьона укхаза хьавара, дакъа лацара Даьла раьза хилва. Дала дика мел долаш дола хӀама лораде, из вай зӀамагӀчарна дӀакхайкаде, вай массане Дала аьттув боаккхалба. Хьона Даьла раьза хилва. Дала тахан вай даь долаш дола къамаьл ладувгӀаш болаш бола хьежархоша дӀаэца, цунца пайда эца, Дала ший иман, товфикъ лолда, Дала ший беркате хилда вай. Белха тӀехьа. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.